Iawn, te mae'r côr cyntaf yn barod yn nghefn y llwyfan, felly dyn ni am symud ymlaen i'r gystadleuaeth nesaf, sef côr soprano alto tenor bas, blwyddyn 13 ac iau, a'r darn gosod yw Lle Mae Llais yn Cyffwrdd Lleisiau gan Robert Arwyn. Gai groesawu'n beirniad ni yma heddiw, sef Hugh Fawkes a Caryl Hughes. Croeso i chi. Noddir y gystadleuaeth hon gan olew dros Gymru. Rydym yn diolch iddynt am eu cefnogaeth tuag at lwyddiant yr wyl eleni. Felly, ein côr cyntaf fydd Ysgol Gymraeg Ystylafera. Bydd y côr buddigol yn derbyn tlws yn rhoddedig gan gymuned Llanbrynmair. Yn dilyn y côr yma fydd Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynwyd. Byddwn yn agor y drysau o'r ail côr, felly gewch chi symud bryd hynny. Rhowch groeso i Ysgol Gymraeg Ystylafera.
Diolch yn fawr iawn i Ysgol Gymraeg Ystylafera. A'r ail gor i gystadlu yw Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynwyd. Mi fyddwn yn agor y drysau ar ôl y cor yma, felly mi gewch chi symud os ydych chi eisiau. Mae croeso i chi aros, wrth gwrs. Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynwyd. Allah.
Mae'r ddau gŵr nesaf yn barod. Diolch i chi am fod yn amneddgar. Os newch chi cau'r drysau, gwelwch yn dda. Pawb i eistedd yn y seth agosaf, gwelwch yn dda. A côr nesaf i gystadlu ydy côr Ysgol Godre'r Berwyn. Rhowch groeso i Ysgol Godre'r Berwyn.
Diolch yn fawr iawn i gor Ysgol Godre'r Berwyn. A'r cor nesaf i yn ddangos fydd cor Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Ac yn dilyn rhain bydd Ysgol y Creuddyn. Ar ôl Ysgol y Creuddyn, mi fydd y drysau'n agor, felly mi gewch chi symud yn gyflym. Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg.
Mae'r côr nesaf yn barod i ddod ar y llwyfan, sef côr Ysgol y Creiddyn. Pwy ydy? Mi fydd na gôr arall yn syth ar ôl rhain, felly peidiwch ag agor y drysau, os gwelwch yn dde. Rhowch groeso i gôr Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. No, sori. Ysgol y Creiddyn. Sori. Mae'n ddrwg. Mae'n ddrwg iawn gen i.
Ysgol y Creuddyn. Diolch. A'r nesaf i ymddangos ar y llwyfan, bydd Côr Ysgol Gyfun Gymraeg Bromyrddin. Ni fyddwn yn agor y drysau rwan i unrhyw un gadael y pafiliwn, ond mi fyddwn yn agor y drysau cefn i bobl cael dod i mewn a sefyll ar yr ochrau. Neu fyddwn ni byth yn gorffen heno. Beirnid yn barod. Rhowch groeso i Ysgol Gyfun Gymraeg Bromyrddin.
Diolch yn fawr iawn i Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Myrddin. A'r côr nesaf i ymddangos ar y llwyfan bydd côr Ysgol Bro Preseli. Gai ofyn i chi gadw'r eistedd, os gwelwch yn dda. Côr yn barod. Beirniaid yn barod. Ysgol Bro Preseli.
Gai ofyn i chi aros eistedd, mae un côr arall. A cyn i mi gyflwyno'r côr arall, hoffwn i ddiolch i'n beirniad ni heddiw, sef Hugh Fawkes a Caryl Hughes. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwaith a'ch amynedd. Felly, yn cloi'r gystadleuaeth, mae côr ysgol Sir Hugh Owen. Ydych chi'n sicr yn ennill y wobr gyntaf am y cefnogwyr mwyaf swnllyd? Gai hefyd ddiolch i'r holl gorau yma, pnawn yma, neu heno yma, da ni wedi cael gwledd. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am gystadlu. Felly, gloi y gystadleuaeth ac i gloi y gystadlu ar lwyfan y pafiliwn gwyrdd. Mae côr ysgol Sir Hugh Owen.